All right, we'll go this third story. This one go sweet my baby very well. Dem say Lagos student lodge classmate for hotel as dem dey do mananunu, wetin we dey call up, blah, blah. Dem dey up and down. Dem say some students of Federal Government College Ijanikin. I think say we don tire for this matter. We no know say we just dey start. Lagos State. Dem don catch them when dem dey try lodge for. Dem lodge some classmate, female classmate, male classmate for one hotel when dem dey do wetin we dey call oblobloism. Oblobloism is the act of obloblo. It's the act of, oh my God, hey, are you coming? So all the students na boarding students dem be at different occasions. Dem don jump school fence with their female join body people. Dem dey comot for school during school times dem. So dem say this student wey dey involved dey between 14 years and 17 years. Mo even post am there. 14 and 17 years. I no wan say our generation dey holy o. But e get some things wey be say person go hear or see, you go dey wonder, like how you even take reason, reason am. Like how you even take sit down, say, okay, I wan do things like this, I wan do things like this. Like how you even take process am for your head. Fear no even no don enter, but say as you dey think am, say make the thing come, say I rebuke you. You get that kind of thing because dem get mind. Because to me, I feel say dem get, for them to even fly fence, dem no even fear say, okay, fine, what if dem catch us? Catch you. You get that kind of thing. What if dem catch me? I don go house. If my parents go hear am, dem no even fear that one. Okay, dem no even fear school authority. Dem no even fear their parents. Because when I dey that age, hey, dem no, who dash monkey back? Man go even call you. Now you go dey tell me, you want to kill me, abi? You want to kill me, abi? I go tell you say, abeg go. Ah, God. The same I go tell you say, my mama go kill me. You see that one statement? Statement. Na, and the guy, your mama go dey look you from gate. Even when you no do anything bad, you go dey look you like your mama just come visit you. When you say you no even expect am. Wetin I don do? You come dey think am as you dey waka go meet mama. Your mama don come o. Ha, my mama come. You go say, ah, wetin, how she be? How she look? Wetin she wear? Wetin she wear? Wetin she carry? She dey smile. Because her appearance go determine wetin make her come see you. Na true, na true. But this one just, ah, the fly gate. Wetin come even come enter the matter well na say dem say dem learn am say no be the first time wey dem dey do am. Dem don do am pass three sessions, including the first time wey comot. So dem do am first time, second time, third time. Na im dem don dey do am. Dem say these students wey we dey count so reach like seven men dem, guys, and five females. And so dem dey comot school. Hotel now, dem go, I'm sure dem pay. Ah. So where dem see money? Ma tell you now, you still get one story wey I wan tell you. Dem say the school authority come know about the matter because one of the students give one of them belle. Na the belle wey one of them get. Give one of the students belle. Belle. So student give student belle. Wahala. So it's a student, secondary school student. Student. It's a teenager belle. So for your age, dem say you go school, go read. You go carry belle. You jump fence, go give belle outside. So your purpose of jumping fence na to go give woman belle. Go give girl belle. Go never even enter woman. Girl. Girl. Wetin she know? Highest na she still dey see one or two things monthly. She still dey collect money, but e get something wey I read inside here. So dem say talk talk people come dey even come relate to the students, say dem dey do wetin adults dey do. Dem dey take drugs, codeine, molly dem. Dem come dey do threesome. Ma explain give you now, because some parents no know all these things wey we dey talk about. Threesome na say you no dey follow one person sleep. One man fit dey sleep with three girls. So if you look the matter well well, na seven guys, five girls. So that means no be five guys, five girls. No be say dem dey take each other one one. One one. So that means one dey follow like three girls or two girls sleep. So na wetin be say you go know say this one don pass, say dem even dey sneak go do one one. This one now, dem don graduate from one person dey follow one person sleep. One guy come dey follow like three girls go sleep. Dem dey take codeine drugs, strong drugs. This na secondary school. Now possibility dey say staff of the school dey involved, because students sometimes, the boldness wey dem dey get na say dem get one of the teachers for the school wey be say go dey tell dem say, "Just sort me, just sort me well, no worry, I go clean mouth." Dem fit no tell the teacher say we wan go sleep, we wan go. Dem fit tell dem say na party wan happen and dem wan attend, and na dem dey run one or two things. That one no know whether dem dey take igbo or dem dey take drugs. So as e be so, some of the staff dem say dem dey benefit from am somehow. Dem say these parents come even dey vex on top the matter, say dem dey take am personal, say school dey try cover up the matter. Meanwhile, the PTA chairman wey dey serve as both parent and teacher at the same time, say he don inform the parents on top WhatsApp platform, say he no know why some parents come even come dey be like say dem wan take the story or the whole matter personal. Say, but if you reason the matter, parents fail to train their children well. These children between 15 and 16, na im dey run am. E come say one of the children, some of them, but one of them get like 1 million naira for the account. Wetin e wan use, and e get access to am. At that age. Wetin 15, 16 wan use 1 million naira do, and you dey school? You wan buy provision. Even if you buy provision, say, wait, how many? Na 6 weeks dem dey use per term. Dem come go break, come back again, come finish the, you get? Full term. So na wetin you wan use that kind money do? Okay, fine. Even the money dey in your account, why that pikin go get access to am money at that age for inside school? Because the thing just, wetin na all these parents now? Shey we wan say na parents? Shey we wan blame parents? Shey we wan blame the school? Shey we wan blame the society? Shey you get my point? Because sometimes parents too, dem really get huge role to play. Yes. Some parents, dem don leave training their children to their teachers. Teachers, dem go come dey run to dey make money up and down. How many teachers wan do? How many? Shey na only your pikin dey that class? Dey the school. Shey you get? Dem get other children to cater for. So wetin come make you as parents no fit train that your pikin well? So that at least one bad egg, e fit spoil everybody wey dey for there. Na make sometimes those days, e get some kind children. Ah, don't ever come. Parent go say, "No play, I no wan see my pikin again." If I see you, na true true. E get some children wey dem dey, their eye don dey red. Dem say, they go hold am. Uncle, just if I see una two together, if I see una two together, hey, hi. Even if that pikin no get any bad intention, what maybe the pikin appearance? They just run. Eye don dey red, body don dey lose. Those days, na if you and your friend dey maybe parlour, your mama kill, your mama go dey put ear for wall. Make e hear wetin dey talk. Say, okay, you wan go visit her, okay. You go and go for Bible study, oh, okay. Once parent hear Bible study, e don dey okay. All right. No go hear another thing. If dem hear, no dey hold am o.